Tuni tarik 12, September 12 ahi toh kilhon a, Kolte ni neina dalhah nau jong kum khat alhin toh kilhon a, tunia keihon bolpeh thei dang nei hih jongle jong, hiche candle alhan chungna kahin tunpeh ahin, kinei jou henlang hile, pahcha ho ipi jongle alim ho sema koi jeng thei hin, ahivang ma neilou te kihi jeh in, mani geldoh jingna dinga hiche candle kahin vah u ahin. Ka vin lha vang chu ke, ka vin lha chu amasa vang chu bu hat na. Amin kit ken, mai lhang kichoi ho ahin, mai la ka upa channel neipa ahin, bana chu ka u, ka u nu jipa, ka san neo ahi. Amau thum hi nikho khat na, thakhat tah thi khom ahi jeh a, thum dinga tun lha het tun beh a candle ka vah peh u ahi. Adang hon gel leu gel sih mai thei u. Jongle tuni amaho thum dinga hi kum khat lhinna ahi toh kilhon a chu kahin, amaho dinga tun beh a kahin bol u ahi. Ka u te ho, nangho jong lhase hih uvin lang. Lungmong selin soldoh tauvin ti chu achaina kahin sei ahi. Video chan in chai tauve. Ve jouse nabonchauvin mangpha. Mo thi ve te.